Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ҫак самантрах пур телекуракан патне те сенкер экран урлӑ эпир Савӑк кӑмӑл туйӑм валеҫес тетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, тусӑмӑрсем! Мӗнех, уҫӑ эфирта Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле кашни куна пуҫласси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫуллахи ире те пиччӗнчи йӑлтӑр-кулӑпа пирӗнпе пӗрле пуҫласамӑр. Юлташсем, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ. Ир пулсан кӑларӑм вӑл сирӗн валли кун ҫӑмӑлтарах иртсе кайтӑр тесе. Ҫавӑнпа та телевизор сассине вӑйлӑрах туса хурӑр эсир, телевизор ҫумне ҫывӑхрах ларма пултаратӑр, анчах та сӗре ҫывӑх ан ларӑр, куҫа пӑсма пултаратӑр. Тата ӗнтӗ пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, юлташсем, ВКонтакте сайт ушкӑн сирӗн валли уҫӑ кӗтетпӗр сире. Яланхи пекех сирӗнпе кӑсӑклӑ темӑсем пирки калаҫма хатӗр эпир. Тата ӗнтӗ вӑранса ҫитес тесен зарядка туса илер пирӗнпе пӗрле, тӗхӗмлӗ кофе вӗретсе ӗҫӗр, апатланатӑр пулсан сире пурне те апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калатпӑр эпир, юлташсем. Ир пулсан кӑларӑм пуҫланать, ҫӗнӗ кун пуҫланать. Пирӗнпе пӗрле веҫ лайӑх пулмалла ҫапла. Чӑнласах та ҫапла, Дима. Дима каласа тухнӑ ӗҫсемсӗр пуҫне ҫемьере юратнӑ ҫынсене ӑшӑ сӑмах каласа хавхалантарма та ан ӳркенӗр. Ма тесессӗн ӑшӑ сӑмах каласси вӑл ман шутпа кӑмӑла ҫӗклемелли чи ҫӑмӑл мел. Анчах та темшӗн эпир чи ҫывӑх та юратнӑ, чӗрешӗн питӗ ҫав тери ҫывӑх ҫынсене ҫак сӑмахсене калама Вӑтанатпӑр. Вӑтанӑва айккине илсе пӑрахӑр, ӑшӑ сӑмах калӑр, эпӗ сана юрататӑп тейӗр тата паянхи кун мӗнпе ытти кунсенчен уйрӑлса тӑни пирки пӗлме те васкӑр. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрика хатӗрленӗ. Апла пулсассӑн тимлер-ха. Архивсен халӑхсем хушшинчи кунӗ. Раҫҫейре Германири совет ҫарӗсен ушкӑнӗн кунӗ. Инке ҫичҫӗр вунтӑххӑрмӗш ҫулта пӗрремӗш Петӗр патша кӑларнӑ кӗпернесен тытӑмӗпе вӗсен ертӳҫисем пирки калакан хушупа килӗшӳллӗн Шупашкар тата Ҫӗрпӳ хулисене Хусан кӗпернин Сӗве уесне, Улатӑрпа Етӗрнене вара Чулхула кӗпернин Улатӑр провинцине кӗртнӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр вунсаккӑрмӗш ҫулта Хусанта пӗтӗм чӑваш ӗҫ ҫыннисен хресченсен пухӑвӗ иртнӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрвун пиллӗкмӗш ҫулта Чӑваш Енре Тутар АССРӗн литературӑпа ӳнер кунӗсем иртнӗ. Инте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫулта Чӑваш Ен Президенчӗ ӑслӑлӑхра тата техника тытӑмӗнче палӑрнисене паракан патшалӑх премисене уйӑрма йышӑннӑ. 2007 ҫулта Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗн центрӗнче Кивӗ Ҫӗпрелӗнче Совет Союзӗн авиаци промышленноҫӗн министрӗ пулнӑ Петр Васильевич Дементьева палӑк лартнӑ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Пилешкассинче чӑваш ҫыравҫи, драма ӑсти, киносценарист, граждан тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр тухнӑ Никифор Мранька кун ҫути курнӑ. Туссем тесе тепӗр хут сире сума суса ырӑ кун сунас килет. Ахальтен мар туссем тетпӗр савнӑ телекуракансене. Паян ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери туссен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, кунсерен, ирсерен сирӗнпе уҫӑ эфирта тӗл пулнӑ май, интернет тетелӗ урлӑ ҫыхӑну тытнӑ май эсир тӗрлӗ ӳсӗмри телекуракансем пулсассӑн та пирӗн чӗрешӗн ҫывӑх туссем пулса тӑтӑр. Кашни телекураканӑн шухӑшӗ пирӗншӗн ҫав тери витӗмлӗ. Эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытни те пире эсир хакланине, сума сунине, хисеп тунине палӑртать. Ҫавӑнпа та малашне те хаклӑ тусӑмӑрсем пирӗн туслӑх ҫирӗп те шанчӑклӑ пуласса шанатпӑр. Пӗтӗм тӗнчере туслӑх кунӗпе сире пурне те савӑнтарас тетпӗр. Паллах, кунран-кун рубрикӑра ытти уявсем пирки те асӑнса хӑварчӗҫ. Ҫапах та паянхи пурнӑҫра урана ҫирӗп ярса пусас тесе ҫумра шанчӑклӑ тус пулни питӗ кирлӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ир-ирех кӗсье телефонӗсене алла илсе хаклӑ юлташсем патне, хӗр-тантӑшсем патне кӑмӑллӑ салам ҫырӑвӗсем ӑсатма пултаратӑр. Апла пулсан ӗнтӗ паян эпир пире куракансене хаклӑ юлташсем тата хаклӑ туссем тесе калани актуаллӑ пулать. Апла пулсан юлташсем, хаклӑ туссем. Кӗтетпӗр сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра паян блогер сӑмаха сӳтсе яватпӑр. Эсир блогер сӑмаха мӗне пӗлтернине пӗлетӗр-и? Ку акӑлчан сӑмахӗ, эсир ӑна чӑвашла мӗнле куҫарнӑ пулӑттӑр-ши? Блогерсем паянхи кун кирлӗ-и вӗсен ӗҫне мӗнле хаклатӑр эсир сирӗн юратнӑ блогер пур-и? Кам вӑл ытларах мӗн пирки тытса пыракан блогсене кӑмӑллатӑр эсир? Тата наци телекуравӗпе пыракан «Битва блогеров» шоуна курнӑ-и эсир? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр сирӗн хуравсене кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Маларах палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытнӑран тата кашни ире пирӗнпе пуҫланӑран эсир пирӗн туссем терӗмӗр. Ҫак мӗнле интернет тетелӗ урлӑ ҫыхӑну тытни те, эсир яланах пирӗнпе пӗрле пулни те паянхи тема патне илсе ҫитерчӗ темелле пулӗ. Тӗплӗнрех калас пулсассӑн, ҫӗртме уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пӗлетӗн-и, Дима тата блогерсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир Ҫак темӑна паян сӳтсе явас терӗмӗр. 21-мӗш ӗмӗрпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑрать ҫак тема. Вӑт маншӑн ҫав тери кӑсӑклӑ аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем ҫак профессие мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ши? Блогерсем ҫӗр ҫинче пире кирлӗ е ҫук тесе шутлаҫҫӗ-ши? Ҫавӑнпа та Ой, паян ҫамрӑксен теми тесе ан тӑрӑр, хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Хӑвӑр шухӑшӑра кӗскен те пулсассӑн интернет уҫлӑхӗнче ҫырса хӑварӑр. Ҫав тери кӑсӑклӑ. Паянхи кун тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын мӗн хаклать-ши? Хӑш профессие кӑмӑллать-ши? Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ профессисене мӗнлерех йышӑнать-ши? Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пулсамӑр. Паллах, комментари ҫырма та вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӑхӑт уйӑрса паратпӑр. Милена Алексеева ҫамрӑк журналист хатӗрленӗ Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика эфира тухӗ. Сурӑхсене паян кил-ҫуртпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Чун туйӑмӗ пулӑшнине пула эсир вӗсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтеретӗр. Юсав ӗҫӗсем ирттерме тӑвансем пулӑшаҫҫӗ. Нухрата перекетлеме тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсене паянхи кун никам та чӑрмав кӳмесен вӗсем чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗреҫҫӗ. Проекта хӳтӗлес ӗҫ, экзамен тытасси, ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пусасси ҫӑмӑллӑнах иртет. Бизнесменсем пурнӑҫра укҫа ҫеҫ мар, тавҫӑрулӑх та кирлине ӑнланса илеҫҫӗ. Йӗкӗрешсен чунӗ паян ҫӗнӗлӗхсем патне туртӑнать пулин те куна кичем ӗҫ пурнӑҫласа ирттерес пулать. Ҫакӑншӑн кулянса ӳкме кирлӗ мар. Хӑнасем килессе кӗтетӗр пулсан ҫӗнӗ йышши ҫимӗҫсем пӗҫерсе вӑхӑта ан ирттерӗр. Ытларах вӗсене валли кӑсӑклӑ вӑйӑсем хатӗрлеме тӑрӑшӑр. Раксем паянхи куна камшӑн та пулин кулянса ирттереҫҫӗ. Ӑна хӑйӗн сывлӑхӗ хавшанӑ пек, тӑванӗсем вара телейсӗр пек туйӑнать. Ҫакӑ раксем ывӑнса ҫитнине, вӗсен отпуск илсе канма каймаллине систерет. Арӑслансем паян хӑйсене пурнӑҫлама шанса панӑ ӗҫе тимлӗн тишкереҫҫӗ. Пуҫлӑх ӗҫне чылай пулмасть панӑ. Хӑҫан вӗҫлемелли ҫинчен сӑмах та пуҫарман. Каҫпа уҫӑлса ҫӳреме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Хӗрсене паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Тумалли ӗҫсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗр куршанак евӗр ҫыпҫӑнчӑк ӗҫтеш кӑмӑла тӗпренех хуҫма пултарать. Унпа асӑрханса калаҫӑр, пӗлсе апатланни сывлӑха упрама пулӑшать. Тарасасем паян ӑнӑҫу урапине хӑйсемех ҫавӑрттарса яма пултараҫҫӗ. Укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусем те ҫӑмӑллӑнах йӗркене кӗреҫҫӗ. Пӗлсе апатланмасан вар-хырӑм чирлесе кайма пултарасси пирки систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Скорпионсен паян тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе курма канма ӑнӑҫлӑ кун. Кану ҫуртӗнчи чаплӑ номерсем, ҫӗнӗ юлташсем. Ҫак ҫул-йӗре суйласа илсе канма кайса эсир тӗрӗс тунӑ. Спортсмен-скорпионсен тӗрлӗ спорт вӑййисене хутшӑнса ҫӗнтерме ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсен паянхи кун хӑйсен начар енӗсемпе кӗрешме тивет. Килте ӗҫсем йӗркеллех. Анчах та тӑвансенчен пӗри юриех пӑтратса ярса мӑшӑрпа урлӑ пултарать. Ту качакисем. Енчен те эсир пӑр пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемесен йывӑрлӑхсем пӗлӗт таран ӳссе кайма пултараҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулӑр. Пуҫлӑхпа калаҫу йӗркеллех иртет. Савнипе иксӗр хушшинчи хутшӑнусенче ӑнланманлӑх хуҫаланать. Шыв тӑкансем паян укҫа ҫумӑрӗ айне пулаҫҫӗ. Пӗччен шыв тӑкансен хӑйсене телейсӗр тесе шутлама кирлӗ мар. Пурнӑҫа тӗпрен улӑштарса яракан тӗлпулу кӗтет. Мӗн те пулин сутма шутларӑр пулсан ҫак шухӑша вӗҫне ҫитерме тӑрӑшӑр. Пулӑсене паян ҫӑлтӑрсем пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнакан тӗлпулу пуласса шантараҫҫӗ. Тин ҫеҫ паллашнӑ ҫынна пур енчен те ырлама иртерех-ха. Тарӑн шутласа йӗркеленӗ ӗҫ ҫеҫ ӑнӑҫу патне илсе ҫитерет. Ҫӑлтӑрсен сӳнӳ канашӗ сирӗншӗн те ҫав тери сипетлӗ пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ хыпарлӑ кун сунатпӑр та паянхи комментарисенчен эпир блогер сӑмаха сӳтсе явас тетпӗр. Юлташсем, акӑ ҫакӑн пек комментарисем ҫырса хӑварнӑ. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра Алина Савельева ҫырать. Салам, пултӑр Марийӑпа Дмитрий, ырӑ ирсере телекуравҫӑсем. Блогер сӑмаха эпӗ журналист сӑмахпа танлаштаратӑп. Блогерсем кирлӗ е кирлех маррине татса калаймастӑп, анчах хӑш-пӗр блогерсене питӗ кӑмӑллатӑп. Тӗслӗхрен, Константинпа Екатерина Доброходовсене пӗр ялсем эпир тата Костя манӑн тӑваттӑмӗш сыпӑкри шӑллӑм пулать тет. Блогсене вӗсем блогӗсене пӑхма юрататӑп. Вӗсем чӑвашла блог ертсе пыраҫҫӗ, тӑван халӑхӑн пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пӗлме пулать вӗсем блогӗсене пӑхсан. Кашни ӗҫ хайне, хӑйне май кирлӗ. Пӗлсе ӗҫлес пулать ҫеҫ, тесе ҫырса хӑварнӑ Алина. Алина килӗшетпӗр сирӗнпе. Чӑнах та вырӑс ҫакӑн пек фраза пур. Спрос рождает поражение. Предложение теҫҫӗ ҫавӑнпа та ҫак блоксене пӑхакансем пур пулсан ма ӳкерес мар? Ҫапла. Чӑнласах та ҫапла. Ытти шухӑшсене те тивӗҫлӗн илсе ҫитерес тетпӗр. Елена Иванова хӑй шухӑшне интернет тетелӗнче вырнаҫтарнӑ. Салам, Мария тата Дмитрий тенӗ сывлӑх сунатпӑр сире те, Елена. Эпӗ хамӑн блога видео ӳкерсе аталантарма тӑрӑшатӑп. Халӗ эпӗ нумай чухне хамӑн киле, вӑрмана, ҫут ҫанталӑка ӳкеретӗп. Чӑваш блогерӗсене Катя Доброхотовӑпа Константин Доброхотова ҫав тери кӑмӑллатӑп тенӗ. Эсир те иккен Елена маларах ҫырса хӑварнӑ Алинӑпа пӗр шухӑшлӑ. Ҫав тери савӑнтарать пирӗн республикӑра та ҫак профессие, мӗнле каламалла, тивӗҫлӗн куллен пурнӑҫласа тытса пыракан ҫынсем пурри. Вӗсен шучӗ пӗрре-иккӗ кӑна мар-ха, ҫакӑ тата ытларах хӗмӗртеме хистет туссем. Хӑш чухне вӑл е ку блога пӑхатӑн та, чӑнласах та, ҫак блога ертсе пыракан пирӗн пек ахаль ҫын пек мар, юмахри сӑнар пек туйӑнать. Елена Бриста хӑйӗн вӗр-ҫӗнӗ юррине ахальтен шӑрантармасть пулӗ. Эпӗ юмахри сӑнар тет вӑл. Тинкерте эс таврана тытсамччӗ сӑра ална Пуҫар-ха шур хут ҫине ҫак пурнӑҫ илемне. Ҫук, ан вӑтан, эпир пӗр пек санпала. Пӗрле чухне йӑлт йӗркеллӗ, эпӗ телейлӗ, эп телейлӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, Эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Енчен те эс паянччен нихҫан та ӗмӗтленмен, эп парнелетӗп сана ҫап-ҫут ҫунат кӑна. Пирӗн чунсем тӗнче хӗрне вӗҫнӗҫем сар уйӑха та тӗл пулӗ, ҫӑлтӑр та тупӗ, ҫӑлтӑр тупӗ. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сценари. Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ вара кӑштах асамҫӑ мар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эп юмахри чи хитре сӑнар-и? Ай-дари-дари, там-дари-дари, эсӗ асамҫӑ мар-и? Ҫак асамлӑ пурнӑҫра ман шутпа пурин те чӑнласах та юмахри сӑнар пулма май тупмалла. Ма тесессӗн пурнӑҫ питӗ илемлӗ. Кашни кунпа киленсе пурӑнсассӑн, кашни саманта чӗре ҫумне ырӑ енчен кӑна илсессӗн пӗтӗмпех аван пулать тесе калас килет. Аса илтерсе хӑваратпӑр, паянхи ир пулсан кӑларӑмра эпир блогер сӑмаха тишкеретпӗр сирӗнпе. Ҫавӑнпа ытти телекуракансен шухӑшӗсемпе те тивӗҫлӗн паллаштарас тетпӗр. Акӑ Ольга Иванова ҫырса хӑварнӑ блогерсен ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑкланма питех вӑхӑт ҫитмест. Пурнӑҫ пӗрре, тем туса та ӗлкӗрмелле. Вӑл е ку блогер ӗҫӗ ҫут тӗнчене ырӑрах та илемлӗрех тума пулӑшать пулсан, тӑрмаштарах, тӑрмаштарах вӑл. Анчах чапшӑн ҫеҫ ҫунакансене, пуш параппан ҫапакансене вӗсен йышне кӗртес килмест тесе ҫырса хӑварнӑ Ольга. Килӗшетпӗр сирӗнпе, чӑнах та, мӗнле пулин кӑсӑклӑ япаласем пирки каласа паракан ҫын, мӗнле ӗҫ-хӗл пирки кӑсӑклӑ блогер пулсан, чӑнах та, пултӑрах вӑл. Анчах та чапшӑн ҫеҫ ҫунакан пулсан, ун пеккисене ҫырӑнмалла та мар, пӑхмалла та мар. Анчах та практика тӑрӑх ҫакӑн пек блогерсен подписчикӗсем нумайрах. Ҫапла, блогерсем тенӗрен паянхи кун кил хуҫи арӑмӗсемшӗн мӗн чухлӗ кӑсӑклӑ та ҫав тери усӑллӑ блог тесе палӑртас килет манӑн. Интернет тетелне кӗр те мӗн пӗҫермелле-ши тесе пуҫа ват. Сан умна ҫӗр-ҫӗр блогерӑн страници тухса тӑрать. Ку ман шутпа питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх. Анчах та чун выртман ҫын пулсассӑн унӑн блогне пӑхни кирлех те мар тесе шутлатӑп. Анна Трифонова хӑйӗн сӑмахне пирӗн тетелте вырнаҫтарнӑ ырӑ ир пултӑр Маша тата Дима тенӗ. Сывлӑх сунатпӑр Анна сире те. Чӑвашла ку сӑмаха интернетри активлӑ ҫыравҫӑ теес килет тенӗ. Кӗскен хӑйӗн шухӑшне палӑртнӑ. Ирина Николаева тата ҫырать ырӑ ир пурне те тет паянхи пурнӑҫра тӗрлӗ професси те паллах кирлӗ. Хама илсен эпӗ социаллӑ ыйтусене сӳтсе явакан блогерсене килӗштеретӗп. Шел пулин те интернетра хальхи вӑхӑтра илемсӗр, усӑсӑр тата ҫамрӑксен пуҫӗсене арпаштаракан блогерсем нумай. Ҫакӑ питӗ япӑх тесе шутлатӑп. Вӗсен шучӗ сахалланса сахалланассине шанатӑп, тет Ирина. Чӑнах та ҫакӑн пирки каварӑмӑр кӑна ӗнтӗ. Анчах та ҫакӑнта ман шутпа блогерсем айӑплӑ мар. Вӗсен подписчикӗсен хӑйсен пуҫӗсем пур. Ҫапла вӗт, ҫавӑнпа вӗсем хӑйсем шутламалла, фильтр кӑлармалла, кам ҫине ҫырӑннӑ вӗсем, кама пӑхаҫҫӗ, мӗнле информаци вӗсем шыраса тупаҫҫӗ интернетра. Ҫакӑнтан та нумайрах хӑйсем подписчикӗсем айӑплӑ ман шутпа. Вӗсене вӗрентмелле информацине фильтровать тума. Чӑнласах та ҫапла. Блогер професси те вӑл ман шутпа кулленхи пурнӑҫри ытти профессисемпе танах. Ма тесессӗн, шел пулин те е телее, ытти профессинче тӑрӑшакансем те ҫакӑн пек чунне парса ӗҫлекеннисем пур тата ячӗшӗн ӗҫлекеннисем пур. Ӑна нимӗн те тӑваймастӑн вӑл ҫут ҫанталӑк ҫынна ҫавнашкал туса янӑ темелле пулӗ. Олеся Михайловӑн шухӑшӗпе те паллаштарас килет. Ырӑ ир пултӑр, Дмитрий тата Маша тенӗ. Сывлӑх сунатпӑр. Ман шутпа, блогер сӑмаха интернетра интереслӗ страница ертсе пыракан тесе куҫарма пулать. Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Интернет вӑйлӑ. аталаннӑ май блогерсем пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Эпӗ Кристина Бошчах, Наталья Сакада, Наталья Иса тата Чӑваш тӑвӑ Константин Доброхотов Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче тахҫан ӗҫлекен Алена Арсентьеван блогӗсене кӑмӑллатӑп. Мана ҫул ҫӳревпе, спортпа, халӑх йӑли-йӗркипе, халӑхсем хушшинче туслӑхпа ҫыхӑннӑ блогсем килӗшеҫҫӗ. Битва блогеров шоура хутшӑнакансен ӗҫӗсене интернетра курнӑ. Пурне те ӑнӑҫу сунас килет тенӗ. Тавах сире, Олеся. Эпир сирӗн комментарипе ҫав тери кӑмӑллӑ. Мӗнех, малашне те сирӗн чун-чӗре йышӑнакан блогсене кӑна сӑнамалла пултӑрччӗ. Чи кирли, ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен текен каларӑшпа килӗшӳллӗн кулленех сирӗн ҫак блогсенчен мӗн те пулсассӑн вӗренмелле пултӑр. Юлташсем, пирӗн кӑларӑм малалла тӑсӑлать, анчах та пӗчӗк тӑхтав туса илмелле пирӗн. Ҫак тӑхтав хыҫҫӑн эпир малалла калаҫатпӑр ҫакӑ тема пирки тата сире пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Чӑнласах та, вӑрттӑнлӑха уҫас пулсассӑн унӑн ячӗ паянхи пӗр комментарире янӑрарӗ те. Халӗ эх, пуҫа ватаҫҫӗ пулӗ телекуракансем, нумай ан шутлӑр, Кӗҫех илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн эсир кӑмӑллакан, эсир пурте ҫав тери аван паллакан хӑна пирӗн тӗпелте пулӗ. Хальлӗхе вара ахаль тӑхтав мар. Катя Петровӑпа Алексей Казанцев шӑрантаракан Пӗр ҫулпа утасчӗ санпалан кӑмӑллӑ юрӑ тӑхтавӗ пулӗ. Каҫса пулчӗ, ирте пулчӗ, тӗл пулма килмерӗн. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Асамат кӗперпе тапарасчӗ, мансан патна пырасчӗ, киленетӗп сан салупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, мансан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Ешерет вӑрманӗ сывласа та тӑранайман. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех хӗвел капарӗ, пӗлӗчӗсем тек тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтен. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, кӗтмешкӗн ҫӗнӗ кун. Ыр-ир пултӑр тепӗр хут хаклӑ куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир, Дмитрий Верелов тата Мария Шагарова. Ҫавӑн пекех эпир ыр сӑмах калама ан ӳркенӗр текен каларӑша пӑхӑнса сире паянхи кун Пӗтӗм тӗнчери туссен кунӗпе саламласшӑн тата ҫывхарса ҫитекен блогерсен кунӗ ячӗпе те хӑйсен блогне ертсе пыракан тӗрлӗ ывӑл-хӗре ӑшӑ сӑмах каласшӑн. Ахальтен мар паян эпир иккӗлле уява пӗрлештертӗмӗр темелле пулӗ. Паянхи ир ир пулсан кӑларӑмра пирӗн ҫывӑх тус-тантӑш. Эсир пурте паллакан, чи кирли пурте хисеплесе юратакан хӑна. Вӑл нумай ҫул хушши Чӑваш наци телерадиокомпанинче тӑрӑшнӑ. Паянхи кун Мускав хулинче Останкино телевидени ертӳҫи пулма вӗренет. Вӑл чӑваш эстрада ертӳҫи. Хӗрелсе каять час, хӗрелсе каять пирӗн кӑна. Вӑл чӑваш эстрада ертӳ чӑваш эстрада юрӑҫи, Ҫӗрпӳ чӑваш пики Алена Арсентьева. Алена, салам! Мӗн чухлӗ ӑшӑ сӑмах каларӑн Маша. Салам, Дима, салам, Маша. Пурне те, пурне те пысӑк-пысӑк салам. Чӑннипех те эпӗ паян сирӗн патра хӑнара пулма питӗ хавас, питӗ кӑмӑллӑ мана. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Эпир сана курма ҫав тери хавас. Вот сывлӑх кӑна сунчах кун пек тайӑнса ларас килет те Дима ҫине эс калаҫнине пӗр вӗҫӗмсӗр итлес килет. Мӗнле пурӑнатӑн-ха, Алена? Маша, аванах пурӑнатӑп. Пӗтӗмпех лайӑх, чипер, йӗркеллӗ тесе каламалла. Чиперех. Ҫак вырӑн ҫине ларакансем вӑрттӑнлӑха уҫаҫҫӗ. Кала-ха, тӗрӗссине. Телекуракансемсӗр тунсӑхлатӑн-и? Паллах, тунсӑхлатӑп. Кирек епле пулсассӑн та ман суяс килмест. Эпӗ, эпӗ аванах пурӑнатӑп, анчах та пурпӗрех тунсӑхлатӑп, пурпӗрех чун-чӗре мана каялла туртать темелле пулӗ. Темскер ҫитмест пек туйӑнать ҫапла. Мӗншӗн тесессӗн пилӗк ҫул хушши чӑннипех те ирех тӑрса ҫак наци телерадиокомпанине мӗн чухлӗ чупман пулӗ, мӗн чухлӗ васкаман пулӗ. Ҫавӑнпа та халӗ те эпӗ ырӑпа ҫеҫ аса илетӗп, чӑннипех те тунсӑхлатӑп. Ну, вара мӗн утмалла, манӑн мӗн утас килет? Мӗнле унта вара Мускавра? Ку ыйтӑва пурте тенӗ пекех ыйтаҫҫӗ. Тата ытларах чухне манран урӑхларах ыйтаҫҫӗ. Ӑҫта аванрах? Мускавра е Чӑваш Енре? Эпӗ вара яланах ҫапла хуравлатӑп. Сан хуравна халь кӑшт каярах. Мана пӗтӗм ҫӗртре лайӑх тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хама чӑннипех те пӗтӗм тӗлтех аван туятӑп. Мана хампа мӗнле калас? Мӗн пулса иртни килӗшет. Ҫапла, эпӗ хампа хам ҫура-ҫура татура вот ҫапла калас килет манӑн. Мускав чиперех тӑратчӗ-ха, вырӑнтахчӗ-ха. Вот питӗ кӑмӑллӑ. Калаҫӑва пуҫланӑ пуҫламан туссен кунӗпе те саламлас килет. Эсӗ пирӗн телерадиокомпанийӗн тусӗ. Эсӗ Мускавра ҫакӑн пек ҫирӗп утӑмсемпе пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑн пулсассӑн та пирӗн пуҫлӑхсем, ертӳҫӗсем Алена килет пулӗ-ха, вӗренсе тухсассӑн килет пулӗ-ха. Ради ӳкенсемпе телекуракансене савӑнӑҫ туйӑмне малалла та парнелет пулӗ-ха теҫҫӗ. Туслӑх тенӗрен туслӑх сан чуншӑн, саншӑн мӗнле вырӑнта тӑракан япала? Мӗн вӑл туслӑх? Туслӑх маншӑн вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ япала. Эпӗ кашни палланӑ палламан ҫынна ман юлташ тесе калама пултараймастӑп тӗслӗхрен. Вот халӗ те эпӗ вӗренетӗп те, хӑш-пӗр хӗрсем мана ҫав тери вӗсен ҫывӑх тусӗ тесе шутлаҫҫӗ. Анчах та хам шухӑшпа эпӗ шутлатӑп та хӗрсем, эпӗ сире халь ҫулталӑк та палламастӑп-ха, ытлашши ҫапла ҫывӑх тус тесе эпӗ хам шухӑшпа вӗсене калаймастӑп. Ҫавӑнпа та туслӑх вӑл чи кирлӗ япаласенчен пӗри пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн туссӑр ҫын туратсӑр йывӑҫ тесе ахальтен каламан пулӗ. Халӗ тата эпӗ куҫса кайнӑ май пӗлетӗр-и, пӗрремӗш хутчен пулӗ хам пурнӑҫра эпӗ туслӑх мӗнне ӑнлантӑм. Мӗншӗн тесессӗн вот ман юлташсем пур, Маша, ытти хӗр-тантӑшсем, эпӗ вӗсемпе яланах ҫыхӑнура, эпир кашни кунах ҫырӑнса тӑратпӑр, эпир кашни кунах калаҫса тӑратпӑр. Вӗсем мана хавхалантарни, вот ҫав хавхалану туйӑмӗ ман пурнӑҫра пӗрремӗш хутчен пек япала пулса иртет пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн унччен кунта чухне темӗнле пӗр ҫитӗнӳ тунӑ, тепӗр ҫитӗнӳ вӑл йӗркеллӗ ҫапла пулмалла пулӑм пек, пулӑмсем пек йӗркеленсе пынӑ ман пурнӑҫ. Кунта вара пач урӑхла эпӗ чӑннипех те юлташсемсӗр тӑрса юлтӑм. Мӗнле калас, унта ман никам та ҫук, мӗншӗн тесессӗн ҫывӑх ҫынсем, юлташсем манӑн ҫукка. Анчах та Тавах интернет пур. Эп яланах ҫапла калатӑп. Тавтапуҫ. Мӗншӗн тесессӗн эпир халӗ пӗр-пӗрне кашни кун куратпӑр тесе калама пулать. Эпир кашни кун акӑ телефона тытнӑ та шӑнкӑравланӑ та ҫапла калаҫатпӑр. Алена Мускавра ирхине вӑранать те телевизор ҫине интернет урлӑ Шупашкар пейзажӗсене лартса хурать. Ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Чӑнласах та, сӑмахран, паянхи эфира та эпир ушкӑнпах хатӗрлентӗмӗр. Ятарласа хамӑр студире Шупашкар пейзажӗллӗ ҫӗнӗ студи турӑмӑр. Чӑнах та, кун пирки эп каламасӑр пултараймастӑп. Эпӗ Маша патӗнчех курнӑччӗ-ха сӑн ӳкерчӗксем. Ҫав тери илемлетнӗ студи. Хам шӑршлӑ манӑн та ку студире ӗҫлес килет тесе. Манӑн та унта пулса курас килет тесе. Эсӗ вара телейлӗ, вот ӗмӗтсем вӗсем пурнӑҫланма тивӗҫ теҫҫӗ. Паянхи кун эсӗ пирӗн тӗпелте, ҫакӑншӑн эпир питӗ хӗпӗртетпӗр. Вот паян пӗтӗм тӗнчери туслӑх кунӗ пулнӑ май кӑларӑм пуҫланӑ-пуҫланман юрӑ вӑхӑтӗнче Дима манран ыйтать. Вот хӗрсем хушшинче туслӑх пур-и е тата хӗрсемпе каччӑсем хушшинче туслӑх пур-и тет. Эпӗ хальлӗхе вӑхӑт ҫукран хуравлаймарӑм-ха ҫак ыйтӑва. Алена, эсӗ хуравпа тивӗҫтер-ха Димӑна. Эп хамӑн шухӑшпа, паллах, савӑнсах пайлашатӑп. Чӑн малтанах мӗн калас килет? Хӗрсемпе хӗрсем хушшинче туслӑх пур. Вӑл пурах. Енчен те пӗр-пӗр хӗр, хӗрарӑм хӗрсем хушшинче туслӑх ҫук терӗ пулсассӑн, эппинӗн пурнӑҫӗнче ҫапла пулать те. Апла пулсассӑн вӑл урӑх тепӗр хӗрарӑмпа, тепӗр хӗрпе вӑл туслашаймасть. Мӗншӗн тесессӗн унӑн пуҫӗнче ҫав япала тӑрать. Манӑн вара ҫапла манӑн мӗн пур ҫывӑх тус-юлташ, вӗсем пурте хӗрсем, вӗсем пурте. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак каларӑш, мӗнле калас, ҫак каларӑшпа хӗрарӑмсем хушшинче туслӑх ҫук тенине эпӗ ӗненместӗп пачах та. Вӑл маншӑн суя сӑмах. Апла пулсан урӑх ыйту. Арҫынсен туслӑхӗпе хӗрарӑмсен туслӑхӗ мӗнпе улшӑнса тӑрать? Паллах, арҫынсемпе арҫынсем еплерех вӗсен туслӑхне эпӗ хам куҫпа кӑна тишкерме пултаратӑп, мӗншӗн тесессӗн эп хам арҫын мар. Анчах та, мӗнле калас, арҫынсен туслӑхӗ пачах вӑл урӑхла. Эпир пурпӗрех хӗрсем пирӗн туйӑмсем малта пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та арҫынсем вӗсем кӑшт урӑхларах. Вӗсен Уйрӑлса тӑратӑн та. Паллах. Мӗнпе уйрӑлса тӑни эсир хӑвӑр пӗлетӗр-ха куракансем. Ман шутпа, вот мӗнле каламалла, кӑмӑл-туйӑм енчен пулӗ. Вӗсем сӑмахсӑр пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр. Эпир сӑмахпа лӑплантарма пултаратпӑр ҫапла вӗт. Ҫапла, ку тӗрӗсех. Мӗншӗн тесессӗн арҫынсем вӗсем тепӗр арҫынна чунне уҫса каласа параҫҫӗ пӗр мӗнле калас енчен те вӗсене пулӑшу кирлӗ пулсассӑн. Ҫавӑн пек чухне кӑна. Сайра хутра. Ҫапла. Хӗрарӑмсем вара пирӗн чӑннипех те калаҫмалла, чуна лӑплантармалла, чунра мӗн пухӑнса ҫитнине кама та пулин арҫынна е хӗрарӑма каламаллах. Унсӑрӑн эпир ниепле те пултараймастпӑр. Акӑ Алена каларӑн интернета тавах тесе, юлташсемпе ҫыхӑну тытма тесе. Халь 21-мӗш ӗмӗрте ҫакӑн пек феномен пур. Хӑшӗ-пӗрисем интернет урлӑ ҫыхӑну тытакан юлташсемпе интернетра кӑна курнӑ вӑл ҫынна. Пурнӑҫра курман. Ҫакӑн пек туслӑх вӗсемшӗн хаклӑрах. Ҫакӑн пек пӗр-пӗрне куракан туссемпе курӑннӑшӑн. Ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр? Ҫакӑ чӑн туслӑх тесе калама пулать-ши? Ҫук, Е вӑл Ман шутпа вӑл чӑн туслӑх мар. Тен, вӗсем чӑннипех те мӗнле кун еплерех иртсе кайни пирки тата ытти те калаҫаҫҫӗ пулӗ-ха. Анчах та Пӗлместӗп. Эп, эп тӗслӗхрен эпӗ ун пек туслӑха шанмастӑп, ӗненместӗп. Мӗнле вӑл эсӗ енчен те ҫынна пӗрре те курман пулсассӑн. Е вот юрату теҫҫӗ. Ҫапла халь интернетра паллашаҫҫӗ те, о, эпӗ ӑна юрататӑп, вӑл ҫапла, вӑл лайӑхскер, вӑл ырӑскер. Вӑл шутласа кӑларнӑ, шухӑшласа кӑларнӑ сӑнар ҫеҫ ман шутпа. Ҫавӑн пекех туслӑхпа та эпӗ шутлатӑп та пӗлмес, ӗненместӗп. Ҫакӑ, ҫакӑ вӑл хӑрушӑ япала тата юлташсем сире сыхласа хӑвармалла. Эпир тӗрлӗ усал ҫынсем нумай интернетра вӗсем сире эпӗ сана юрататӑп тесе ҫыраҫҫӗ-ха, каран тата вара укҫине ытма тытаҫҫӗ, тытӑнаҫҫӗ сиртен ҫавӑнпа тимлӗ пулӑр. Тимлӗ пулӑр. Акӑ ҫырса хӑварнӑ кунта комментари пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра Елена Иванова ҫырать, Дима Тархашӑн Алена таврӑнтӑр тесе калар-ха ӑна. Тавах сире. Ну, Еленӑна мӗн хуравласшӑн эсӗ, Алена? Елена, тавтапуҫ эсир хӑвӑр шухӑша ҫырса пӗлтернӗшӗн. Чӑннипех те мана питӗ кӑмӑллӑ, мана кунта кӗтни, кӗтни кӑна мар, эпӗ Мускавра пулсассӑн та мана ыттисем те хавхалантарса тӑни, хамӑн тус-юлташсем кӑна мар, вӑл чӑннипех те вӑл ҫав тери вӑл темле мӗнле калас, ҫунатсем те хушать тесе каламалла пулӗ. Малалла чӑннипех те талпӑнас килет, малалла утас килет. Елена, ман сире валли хурав пур. Эпӗ чӑннипех те еплерех пурнӑҫ пуласса малалла калама пултараймастӑп. Ҫапла тӗрлӗрен пулма пултарать. Ҫавӑнпа та кунта таврӑнасси те каялла таврӑнасси вӑл мӗнле калас, пулма пултарать чӑннипех те. Эпӗ пӗрре те уншӑн кулянмастӑп, пӑшӑрханмастӑп. Ман таҫта шухӑша пур та пулӗ-ха вӑл. Хӑнасем килнӗ чухне мӗн пӗчӗкренех кучченеҫ килех тӑтӑр тетчӗҫ атте-аннесем. Алена та пирӗн студие пушӑ алӑпа килмен. Вӑл сире театра кайма тӳлевсӗр билет парнелесшӗн. Ҫавӑнпа та интернет уҫлӑхӗнче комментари евӗр эсир, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтӑва ҫырса хӑварма пултаратӑр. Мӗнех, Алена, эсӗ халӗ ҫакӑн пек Чӑваш Енрен Аяккарах, Мускав хулинче пурӑннӑран эпир туслӑх темине шӗкӗлчеме те савӑнпа, санпа хаваспах килӗшрӗмӗр. Халӗ вара телекуракансемпе сӳтсе явнӑ тема патне таврӑнас килет. Ҫитес кунсенче блогерсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн телекуракансем паян хӑйсен юратнӑ блогерӗсен ячӗсене ҫырчӗҫ. Ҫак профессие мӗнле йышӑнни пирки ҫырса хӑварчӗҫ. Вот пӗр комментарире Алена Арсентьеван блогӗ килӗшет тесе ҫырчӗ телекуракана. Вӑл эсӗ хӑвӑн шухӑшусене ҫав тери хӑйне евӗрлӗ, ҫав тери ӑслӑ ҫырса хӑварса унӑн кӑмӑлне тивӗҫтернине палӑртрӗ. Вот блогер професси пирки мӗн калама пултаратӑн? Паянхи кун эпир сана шӑпах та хамӑр студие уйрӑммӑнах ҫак темӑна сӳтсе явма йыхравларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн санӑн та интернет уҫлӑхӗнче паянхи кун питӗ нумай ҫырӑнакансен шучӗ. Ҫак тема пирки тӗплӗн телекуракансене хӑвӑн шухӑшна пӗлтерсем. Блогер тенӗрен эпӗ хама чӑннипех те блогер тесе шутламастӑп, мӗнле калас, чӑннипех те эпӗ хамӑн шухӑшсене ҫырма пултаратӑп, калама пултаратӑп, анчах та хама ятарласа ку ман ӗҫ тесе калама хӑяймастӑп. Чӑннипех те пур блогерсем, вӗсен чӑннипех те вӑл професси, вӗсем укҫи-тенкине те, тупӑшне те ҫавӑнтан тӑваҫҫӗ, ҫав блога ертсе пынӑран. Ман ун пек мар. Вот, ҫакӑн пирки каласа хӑварасшӑнччӗ Алена Каҫар. Блогерсем вӗсем ман шутпа чӑнах та ҫак хӑйсен блогӗсемпе укҫа ӗҫлесе илекен ҫынсем. Ыттисем вара вӗсем реклама хуракан хумаҫҫӗ тӗк вӗсем хӑйсене блогер тесе шутлаймаҫҫӗ ман шутпа. Чӑннипех те вӑл пӗр япала енчен те эсӗ ҫырса пӗлтеретӗн пулсассӑн хӑвӑн шухӑшна тепӗр япала енчен те пулсан чӑннипех те ӗҫ пулсассӑн енчен те эс мӗн санпа пулса иртнине пӗтӗмпех кӑлара мӗнле калас куракансем умне кӑларатӑн пулсассӑн вӑл урӑхларах япала. Эпӗ сӑмах май хам пӗлместӗп эпӗ ытлашши нумай япалана каласа памастӑп. Ман пурнӑҫра темӗн те пулса иртет, ман тӗрлӗ йышши лару-тӑру иртет. Анчах та эп сайра хутра мӗнле калас суйласа кӑларатӑп темелле пулӗ. Ну, тавтапуҫ манӑн ман ҫырана ҫырӑ ман ҫине пӑхакансем халӗ ман ҫине пӑхаҫҫӗ пулсассӑн пурне те пысӑк салам. Вот эсӗ мӗнле шутладӑн пӗтӗмӗшле 21-мӗш ӗмӗрте блогерсем кирлӗ-и? Ну, мӗнле калас, кирли кирлӗ мар калама пултараймастӑп. Кирлӗ те пулӗ. Вӑл паянхи кун, мӗнле калас, паянхи куна сӑнарлакан япала, сӑнарлакан пулӑм. Енчен те халь чӑннипех те сирӗн калаҫӑва илтрӗм, блогерсем питӗ нумай, вӗсем тӗрлӗ тӗрлӗрен пыраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чӑннипех те хӑйсен пурнӑҫне пӗтӗмӗшле кӑтартса пыраҫҫӗ. Теприсем, тӗслӗхрен, эпӗ фудблогер текенсем ҫине ҫырӑннӑ. Вӗсем апат апат пӗҫереҫҫӗ, апат хатӗрлеҫҫӗ ҫапла. Тата мӗнле хатӗрлеҫҫӗ? Хитре хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Вот чӑннипех те пӗринчен вӑл ӗҫ вӑл эпир килте мӗнле нимӗр тунӑ та унта котлета жаланӑ та пулнӑ мар вӗт-ха вӗсем чӑннипех те еплерех илемлетсе ӑна пӗтӗмпех пӗр-пӗр ресторан, кафери пекех тӑваҫҫӗ. Эпӗ вара пӑхатӑп та яланах хавхаланатӑп. Хамӑн та ман ҫапла пӗҫерес килет. Юрӗ-ха, ӑна мӗнле каламалла пӗҫерет, хатӗрлет. Ӑна тата ӳкерсе куракан умне кӑларасси мӗн чухлӗ вӑхӑт илет-ҫке. Ку чӑннипех те йывӑр ыйту, мӗншӗн тесессӗн эпӗ блогер пулап-ха текенсем халӗ нумай пулӗ чӑннипех те. Мӗншӗн тесессӗн блогерсем те чылайланса кайрӗҫ, питӗ нумайланса кайрӗҫ. Тата вӗсем пурте пӗлетпӗр, вӗсем чылай укҫа тӑваҫҫӗ. Унта ним йывӑрри те ҫук тесе калаҫатпӑр, калаҫаҫҫӗ ҫынсем. Анчах та ҫапла мар. Эпӗ пӗрре те килӗшместӗп, енчен те эсӗ алла ҫав профессие тейӗпӗр илтӗн пулсассӑн каялла унтан тухма питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн вот ман юлашки пост шӑпах ман шухӑшсемпе вӑл ҫав блогер текен япалан тепӗр енне кӑтартать. Ҫынсем халӗ пурте вӗсем интернетра эпир пурте хамӑр шухӑша калама пултаратпӑр тесе ҫапла хӑюллӑн калаҫҫӗ. Анчах та кам, кам, кам ҫапла каланӑ? Кам каланӑ эсир хӑвӑр шухӑша тӳрремӗн уҫса ҫырса палӑртма пултаратӑр тесе. Ҫук, паллах, пултараҫҫӗ, анчах та тепӗр ҫын патне темскер япӑх сӑмахсемпе ҫырни вӑл урӑхларах япала. Вӗсем тепӗр ҫынна кӳрентерессишӗн ҫапла хӑйсене тӳре кӑлараҫҫӗ. Ха, эп хамӑн шухӑша ҫырса кӑларнӑ. Ман юрать теҫҫӗ. Ҫук, кунта питӗ пысӑк уйрӑмлӑх пур. Ҫавӑнпа та енчен те эсӗ блогер пулма шут тытрӑн пулсассӑн, санӑн ҫак япалана та шута илмелле. Хатӗр пулмалла. Ҫапла, мӗнле калас? Хейтерсене кӗтсех тӑмалла. Тӗрӗс сӑмах каларӑн. Ун пеккисем чӑннипех те чылай. Чӑннипех те эпир ой, ҫапла диван ҫинче выртакансем, килте ларакансем мӗн ӗнтӗ хӑйсен пурнӑҫне йӗп те кӑтартма пултарап. Ман тата чаплӑрах тесе калама пултараҫҫӗ, анчах та вот шӑпах ӳкересси пирки те еплерех эсӗ ӳкеретӗн, мӗнле камера ҫине тата ытти те вӑл питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Енчен те санӑн санӑн сӑнӳкерчӗксем япӑх пахалӑхлӑ пулсассӑн вӗсене ҫапла. Чӑнласах та ҫапла. Ҫапах та эпӗ блогер мар терӗн эсӗ, Алена. Вот ҫак предложени патне таврӑнса ҫакна калас килет. Пирӗн ӗҫтеш Вадим Герман манӑн куҫа уҫрӗ темелле. Эпӗ те хама блогер тесе шутламастӑп, ҫапах та тен, телерадио сферинче ӗҫленӗрен пулӗ, пирӗн ҫине ҫырӑнакансем чылай. Вадим ӑнлантарӑвӗ тӑрӑх блогер иккен вӑл эпӗ блогер тесе калакан ҫеҫ мар, вӑл ҫавӑн пек ҫын камӑн ҫакӑн пек интернет тетелӗ пур, ӑҫта вӑл блог ертсе пыма пултарать, хӑйӗн пурнӑҫне кӑтартма е кӑтартмасса пултарать. Блогер иккен вӑл ҫак хӑйӗн ҫине ҫырӑнакансен шучӗ пурри пиркине пӗлтерекен пулӑм. Ҫакӑн пирки эс мӗн шутлатӑн? Эп санпа килӗшетӗп, анчах та тен, чӑннипех те ак пирӗн телекуравҫӑсем ак мана блогер тесе шутлаҫҫӗ пулӗ. Анчах та эпӗ хама пӗтӗмӗшле блогер пек туймастӑп. Эп ҫавна каласшӑнччӗ. Эпӗ хама эпӗ блогер тесе калама пултараймастӑп. Анчах та эп килӗшетӗп, чӑннипех те. Вӑл ҫапла, эпӗ те, мӗнле калас, блогерах пуль ӗнтӗ. Эпир паян Аленӑна блогер пек йыхравланӑ хамӑр тӗпеле. Ҫавӑнпа та эсӗ хӑвӑн хуравунта асӑнса хӑвартӑн, вӗсем питӗ нумай укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ терӗн. Санӑн блог пурри, ҫакӑн пек тетел пурри сана мӗнле те ҫӑмӑллӑхсем парать-и кулленхи пурнӑҫра? Ну, паллах, вот Дима та реклама пирки каларӗ, эп те хӑш чухне пулкалать ҫапла, сӗнеҫҫӗ пулсассӑн. Анчах та эпӗ мӗнле калас, укҫашӑн темскер хапсӑнса мар, ман, ман шухӑш урӑхларах. Ку, маншӑн ку интереслӗ япала, вот манӑн туса курас килет. Чӑннипех те ҫав рекламӑна, ну, мӗнле пӑхас, ну, мӗнлерех пулать-ши манӑн тенӗ пек, вот ҫав, ҫав енчен эп пӑхатӑп ӑна. Ытлашши пысӑк укҫа эпӗ пӗрре те туса курман, чӑннине калатӑп. Чи нумай укҫа, тен, пин ҫурӑ. Вот тӗрӗсне калам пултарать. Ҫакӑнта та ҫакӑн пек хӑрушлӑх пур. Реклама паракансене, ыйтакансене тӗрӗслесех тӑмалла. Тен, вӑл мӗнле ултавҫӑ ҫынсене ултавать, эс ӑна пӗлмесӗр реклама кӑларса хуран та кайран вара ҫынсен санпа та япӑх туйма тытӑнаҫҫӗ ҫавӑнпа та. Блогер пулма хӑрушӑ вӑл. Тата питӗ йывӑр тесе палӑртас килет. Пысӑк яваплӑх тесе калас килет. Ман... Эсӗ хӑв мӗн кӑларнишӗн питӗ пысӑк яваплӑх ну, ӑна ӑнланмалла. Ҫапла сан енчен те пит нумай куракан пулсассӑн, чӑннипех те эс мӗн сӗнетӗн, мӗн ҫыратӑн, мӗн калаҫатӑн, сан пӗтӗмпех мӗнле калас, хӑвна алӑра тытмалла, пӗтӗмпех тӗрӗслесе тӑмалла. Блогерсем пирки калаҫатпӑр пулсан тата Мускав пирки калаҫат пулсан, Алена каласа пархатархасшӑн паллӑ, чаплӑ блогерсемпе Мускавра фото ӳкерӗннӗ эсӗ курнӑ, кама курнӑ? Блогерсем кӑна мар ӗнтӗ, паллӑ ҫынсем пӗтӗмлетер пулӗ. Ну, мӗнле ак ман вӗрентекенсене илес пулсассӑн пирӗн актер ӑсталӑхне эпир Михаил Богдасаров патӗнче туптарӑмӑр. Ӑна курнах пирӗн куракансем те ӑна пӗлеҫҫех, интернета кӗрсе пӑхма пултаратӑр. Е манӑн блога, манӑнпа сӑн ӳкерчӗк пур. Ытлашши ҫапла паллӑ ҫынсене курнӑ тесе калайма пултараймастӑп пулӗ. Чӑннипех те пирӗн шкулта, эпӗ вӗренекен шкулта, унта паллӑ ҫынсем пур. Паллӑ артистсем, паллӑ журналистсем, вӗсем пурте халӗ те ӗҫлеҫҫӗ, халӗ те вӗсене курма пулать. Хӑй нумаях пулмасть, мӗнле нумаях пулмасть мар-ха ӗнтӗ, «Вечерний Ургант» передачӑна кайса килнӗччӗ, еплерех ӳкереҫҫӗ тесе. Мана чӑннипех те питӗ интереслӗччӗ, еплерех ӗҫлеҫҫӗ-ха вӗсем. Эпӗ хам та телевиденире ӗҫлесе курнӑ ҫын, тата эпӗ халь тележурналиста вӗренетӗп, ҫавӑнпа кайса пӑхас-ха терӗм. Унта, ну, унта, паллах ӗнтӗ, паллӑ ҫынсене курма тӳр килчӗ. Мӗнле ӳкереҫҫӗ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Кун пирки эфир хыҫҫӑн каласа парать пире Алена. Вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Тата лайӑхрах ертсе пыма пуҫлатпӑр вара. Эсӗ хӑв блогерсем тенӗрен камсем ҫине ҫырӑннӑ? Хӑш блогерсем сана ытларах килӗшеҫҫӗ? Чӑваш Енрен тата Раҫҫей шайӗнчен? Чӑваш Енрен эпӗ ак Маша ҫине ҫырнӑ. Чӑваш Енрен эпӗ никам ҫине те халӗ аса илейместӗп, тен, пур та пулӗ. Пур пӗр хӗрача, вӑл психолог, вӑл Чӑваш Енрен. Реклама тумастпӑр ҫапла вӗт. Ҫапла. Анчах та ытларах эп чӑнах вот фудблогерсем ҫине ытларах ман пӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫын пулӗ вӗсем. Чӑннипех те вӗсен апачӗ хатӗрлени кӑна мар, вӗсем еплерех блог тытса пыни те мана питӗ килӗшет. Уйрӑмах вот пӗр хӗрача пур, вӑл пурнӑҫа юратма вӗрентет. Мӗнле калас, вӑл хӑй пурнӑҫа питӗ юратать. Вӗрентме тӗрӗсех каламарӑм пулӗ. Хӑй еплерех пурнӑҫа юратнине кӑтартса, вӑл ыттисене хавхалантарать. Эпӗ те ун ҫине пӑхатӑп та, чӑннипех те, вот вӑл ҫав тери хавхалануллӑ постсем ҫырать, ҫак сторис тетпӗр ӗнтӗ, вӗсене те вӑл хавхаланса кӑларать. Уйрӑмах ак ирхине мана килӗшет. Унӑн кашни ир вӑл хӑйӗн валли апат хатӗрлет, унӑн хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке пур. Вӑл тата кашнинче ҫак кун лайӑх иртет тата, ну, ҫавӑн пек япаласем ҫырать те чӑннипех те хавхаланатӑн, вулатӑн та. Алена, эсӗ те пурнӑҫа питӗ юрататӑн тата эсӗ ҫӗр ҫине савӑнма килнине пур куракан, пур итлекен аван пӗлет. Ҫавӑнпа та санӑн та блокна та ертсе пырса Чӑваш Енре ҫырӑнакансене ытларах савӑнтармалла пултӑрччӗ. Пирӗн сехет йӗппи питӗ васкать. Ҫапах та ҫак кресло ҫинчен сана юрлаттармасӑр кӑларса ярсассӑн пирӗн пирӗншӗн пысӑк ҫылӑх пулать. Пӗр-пӗр ҫамрӑк юрӑпа савӑнтарсам. Тен, вот куракансем мана юрлама чарӑнчӗ терӗҫ пуль-ха, тесе шутлаҫҫӗ пуль-ха. Ман тӗрӗссипе калас пулсассӑн, манӑн юрӑсем выртаҫҫӗ, манӑн вӗсене ҫыртармалла кӑна. Ман вот пӗлетӗп, Машӑн юратнӑ юрри пур, вӑл хальлӗхе тухман-ха манӑн. Анчах та вот манӑн паянхи ир куракансене те ҫак юрра парнелес килет. Телей килтӗр паян, сан киле, сан киле, хӑнана тесе кӗтӗр те юлтӑр санпа. Мӗн пур савӑнӑҫа илсе килтӗр пӗрле, эсӗ тивӗҫ ҫакна, эсӗ тивӗҫ ҫакна, эсӗ тивӗҫ ҫакна, эсир пурте тивӗҫ ҫакна. Тавах, ҫав тери кӑмӑллӑ. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи ир, ир пулсан кӑларӑмра, Чӑваш эстрада юрӑҫи паянхи кун Мускавра. Телеертӳҫӗ пулма тата та пысӑкрах опытпа вӗренекенӗ. Эсир пурте савакан Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче нумай ҫул хушши тӑрӑшнӑ Ҫӗрпӳ пики Алена Арсентьева пулчӗ. Алена, сывпуллашнӑ май куракансене хӑвӑн Чӑваш Енри тус-юлташусене мӗн суннӑ пулӑттӑнччӗ-ши эсӗ? Ну, чӑн малтанах чӑннипех те паянхи пысӑк уявпа, тус-юлташсен кунӗпе саламлатӑп эпӗ сире пурне те пурне те. Тус-юлташ енчен те сирӗн ҫумра ҫывӑх тус-юлташ пур пулсассӑн, вӗсене эсир упрӑр. Мӗншӗн тесессӗн хирӗҫсе кайма, пӗр-пӗринпе калаҫма пӑрахма вӑл ҫав тери ҫӑмӑл япала. Эпир пурте тӗрлӗрен, ӑна ӑнланмалла. Чӑннипех те эпир пуринпе те лайӑх, кӑмӑллӑ калаҫма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та юлташсене упрӑр, хӑвӑра юратӑр. Чӑннипех те хамӑра юратсассӑн пире ыттисем те хисеплеҫҫӗ те юратаҫҫӗ. Вот ҫапла сӗнӳ. Тавах сире. Аленӑн парнине те эпир паянхи ир пирӗн комментарире ҫырса хӑварнӑ Аленӑсӑр ҫав тери тунсӑхлакан Елена Ивановӑна парнелетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнма ыйтатпӑр. Ҫакӑнпа тепӗр хут уявсемпе саламласа ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре те пуличчен юлташсем сывлӑхлӑ пулӑр. Пирӗн кӑларӑма Алена Арсентьева Тантӑшсем вӑййа тухаҫҫӗ, кӑмӑллӑ юрӑпа вӗҫлет. Ҫак юрӑ янӑранӑ май ирхи зарядка туса ура хуҫса ташлама та ан ӳркенӗр. Кӑмӑллӑ кун пултӑр! Хӗвелӗ анчӗ те пытанчӗ, Сар уйӑх хӗр пекех вӑтанчӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, Савӑнса вӑйӑсем выляҫҫӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, Савӑнса вӑйӑсем выляҫҫӗ. Ах тур, ах тур, хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, Шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур, каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, Тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кӑвайтран хӗлхемсем вӗҫеҫҫӗ, пӗчӗк хӗвел пекех ҫиҫеҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур, хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пек. пеккисем шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах турӑ, ах турӑ каччисем, ҫирӗп юман пеккисем тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кария кумая, кария кумая, кария кумая, кария кумая, кари кумай, кума тухса кайнӑ пасара, кари кумай, кума тухса кайнӑ пасара. Кария кумая, кария кумая, кария кумая, кария кумая, кари кумай, кума илсе килчӗ ҫӑпата, ҫӑпата вата вӑркӑтса питлайӑшке ташлама. Йӗнерленӗ утсем кӗҫенеҫ, тихисем ирӗкре ӗрееҫ. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Ҫулӗсем чарӑнми иртеҫҫӗ, вӑй юррисем чуна кӗреҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ.